Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam daripada Borneo, salam keberkatan ya. Alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Sebelum itu apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa yang kita mau bincangkan atau kita bahaskan hari ini adalah Exia first generation, yang mana first generation ini dia agak unik, yaitu tidak ada BBT sprocket, tidak ada BBT solenoid, tetapi mangkok untuk BBT itu ada. Apa yang saya mau cakap di sini adalah berkaitan dengan part 1. Oke, part 1 ini dia cerita macam mana kereta ini datang, dia loose compression. Kita loose compression banyak kita bahas di part 1. Salah satunya adalah masalah valve itu leak. Oke, kameramen ke sini. Kita akan tengok ni part 1. Okey, kita tengok part 1. Macam ni kita tengok part 1. Kalau ini jam. Banyak sebab-sebab jam. Ini memang betul-betul pakai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tengok compression dia ada part 1 kata saya ni. Alamak, tidak nampak mana compression dia. Okey, siapa yang tidak terlepas di video first, boleh tengok Exia engine tak hidup. Compression loose, punca dan solusi part 1. Jadi untuk the part 2 ni kita mau cerita apakah simptom sebenarnya kereta ini di part 1 loose compression. Kita di part 1 adalah general, kita tak cerita pun apakah sebenarnya punca sebenar. Tapi ciri-ciri loose compression itu ada, ring piston boleh jadi, valve guide boleh jadi, valve boleh jadi, valve seat boleh jadi, ring liner makan boleh jadi. Ini kita ada bahas di part 1, tapi itu namanya perbahasan secara general. So sekarang ini kita mau tahu untuk engine first generation, saya bahas dulu sedikit 3 minit atau 2 minit. First generation dia punya perbezaan. Kalau kita nampak sini, kameramen boleh ke sini. Kalau kita nampak first generation, kita nampak perbezaan dulu. First generation dia punya manifold intake di tengah ya. Manifold intake di tengah. Okey. Ya, untuk first generation, kalau kita tengok di second generation, dia punya intake di sebelah sini. Jom kita tengok ini first generation. Kita tengok dia, kameramen jangan kasih nampak dia punya plate number sini ya. Kita tengok di second generation. Boleh buka. Okey, kita tengok sini. Ini second generation punya Exia. Bentuk sama. Lampu ini full spec dengan tidak saja. Okey, kalau kita tengok sini. Okey, ini the second generation Perbezaan dia untuk sebelum kita masuk the point dia di sini di sebelah kanan saya untuk the second generation. Kalau yang first generation di tengah-tengah sini dia punya ini. Dia punya throttle body pun tidak sama. Itu yang kedua, dia punya ini. Air filter dia ni di tengah. Dia kalau yang second generation dia di sini, kalau yang first generation dia lurus saja. Okey? Yang ketiga perbezaan dia ada ICM integrated circuit relay. Dia duduk sini. Ini untuk the ni kalau kereta first generation, second generation dia ada ini. Kalau yang first tidak ada. Ini tiada. Okey? Alright. Jadi itu yang ketiga. Yang keempat perbezaannya adalah dia ada BBT solenoid. Nih, kameramen sini. Saya ada bahas nih BBT solenoid. Dan yang keempat ada sprocket BBT. Kalau untuk dia punya engine, kalau kita nampak sini, ini untuk second generation, ini first generation kalau kita nampak sini. Kameramen jangan kasih nampak plate number. Coba buka dulu untuk ni. Ini adalah first generation sama-sama Viva. Okey, kalau kita nampak dia punya ni. Okey, kalau kita nampak dia punya fuse box pun tidak sama ya. Ini kereta ni terlalu ini 500.000 baru ini. Kita tengok dia punya fuse box pun tidak sama. Kita tengok. Okey, dia tidak ada integrated relay sini. Dia lurus saja. Lepas tu dia punya throttle body seperti mana dalam gambar tadi. Dia tak sama second generation tapi block engine sama. Headnya pun hampir sama. Hampir sama. Cuma dia tidak ada sprocket, intake, solenoid punya BBT. Macam ini dia kosong. Nampak? Untuk the second generation dia tidak sama. Ini adalah first generation. Kalau yang second generation dia ada sprocket di sini. Dia tebal. Ada BBT sini besar, tebal. BBT sprocket namanya. Dan dia ada solenoid sprocket sini. Tapi ini tiada, kosong. Ini first generation selalunya tahan. Tahan-tahan pun kalau di 500.000 tidak ada juga tahannya nih. Ini orangnya pakai Maxim. Kalau saya e-hailing lah. Jadi apakah yang kita mau bahas di kereta sini untuk yang menarik, kenapa
kereta ini di part 2 dia boleh loose compression, kita akan nampak jawapannya. Oke, jadi kita akan ada satu orang pomen akan tengok yaitu kebocoran di valve kah betul ke tidak jangkaan kita berlaku kebocoran valve di part 2 ini. Jadi kita sudah buka ini head, yang ini dia punya blok, mungkin selingan dulu, kameramen boleh ke sini. Oke, kita tengok tambah minyak sana sementara kita Oke, sekarang kita tengok bekarat kameramen tengok nih. Teruk dia punya keladak-keladak ni teruk, ini dia punya blok. Ini blok dia daripada aluminium kita nampak dia punya keladak ni, ya Allah kotor betul. Saya tidak tahulah kenapa dia ni berkarat kameramen boleh kasih flash kah? Tuh. Tengok ni ada karat-karat semua ni. Ni karat dia nampak karat. Ini. Jadi kita nampak dia betul-betul berkarat dan sekarang kita akan tengok dia punya di manakah sebenarnya masalah utama loose compression tadi adalah di valve tadi. Jadi jika ada bubble, jika berlaku kebocoran dia akan keluar bubble. Oke, sekarang kalau kita tengok kameramen ke sini ataupun di mana? Boleh nampak? Situlah kan? Nampak sini ada kebocoran tak? Ada minyak katanya. Nampak dia laju turun Dia laju turun minyak ni bocor, nampak? Dan kita akan sembuh pakai angin Kalau kita nampak ada bubble di sini maknanya kita akan mulai daripada exhaust dulu. Oke, kita tengok sini. Kita tengok. Kita tengok ada bubble ke tidak? Tuh. Kebocoran di piston nomor 3, betul? Oke, kita tengok di exhaust piston nomor tengah pula, nomor 2. Ini lagi kuat, nampak? Sikit tekan sikit ya. Pun sudah halus bocor sudah. Jadi berlaku kebocoran di valve exhaust. Ini intake, ini exhaust. Nampak nih? Bocor inilah punca loose compression. Kita tengok lagi yang seterusnya sini. Ini ada bocor sedikit lah. Boleh lah juga, semua bocor seterusnya kita masuk lagi dalam. Sama juga. Oke. Tuh. Di sini pun dia bocor. Jadi semuanya bocor di exhaust, semua bocor. Kita akan beralih ke intake. Intake sebelah sini. Kita tengok. Bocor juga intake. Sebelah sini ada 2 valve, satu piston. Intake 2 nih. Bocor juga. Oke, kita tengok di piston tengah, piston nomor 2. Bocor juga. Dia sepertinya betul dia tidak boleh keluar bubble. Bocor juga. Dan kenapa dia ini lagi kuat? Sebab ini sudah kering dah. Nih. Kering betul ini. Ini lagi kuat. Coba. Lagi kuat. Jadi ini lagi kuat bocornya. Sebab itu ada 2, ada 4, ada 6. Yang kita nampak, kita tes compression kenapa dia bocor? Inilah valve dia makan. Dia punya valve makan. Bila valve dia makan, loose lah compression. Bila loose compression, macam mana dia nak tekan tu TDC, top dead center, dia nak tekan tu kompres, sedangkan dia ada lari itu angin pergi tempat lain. Jadi bila lari tempat angin, macam mana dia mau tekan tu piston dengan momentum yang kuat sekiranya berlaku kebocoran di valve. Sepatutnya pada tahap compression tinggi, pada keadaan top dead center, yaitu compression mau menekan, mau spark itu api, dia patutnya lubang, apa-apa lubang pun mesti tertutup semua. Tapi masalahnya kereta ini tidak tertutup. Tengok nih, baru berapa minit kita letak minyak dah kering dah. Nampak ni kering, habis kering. Nampak ni kering, ini masih ada lagi, ini lagi kuat. Nampak bocor tu, ada di sini. Tu mengalir tu, nampak? Kebocoran. Kalau ini memang tiada tenaga lah. Jadi itu seterusnya, punca pertama loose compression adalah masalah valve yang leaking. Mungkin sama ada valve leak yang leaking disebabkan oleh valve seat, disebabkan oleh lubang valve, ataupun dia punya valve itu sendiri makan tajam di siring-siringnya. Oke, seterusnya kita beralih kepada yang ketiga, yaitu kita tengok dia punya timing chain. Timing chain sebenarnya kalau kita nampak tidaklah teruk sangat. Cuma ada cumanya lah. Kita tengok dia punya timing chain, guide-nya pun makan juga sedikit lah. Nampak ni makan, tidak juga teruk betul, tapi masih boleh pakai. Tapi punca kepada tidak ada timing chain tu seperti mana yang didakwa orangnya, macam dia pula yang ajar kita. Kita kasih tahu, aku bilang bukan timing chain lari, tapi kalau nak ganti bukan sebab dia lari, sebab dia tajam. Ini tajam, nampak kameramen, dia punya exhaust ini tajam Nah, nampak? Ini tajam sepatutnya dia tidak boleh terlampau tajam, macam rantai motor lah. Ini pun tajam nampak? Sprocket dia yang intake. Nampak ni tajam. Jadi kita takut kalau tajam ni kita biar dia akan putus ni rantai, dia akan makan. Benda ni dia duduk begini, dia akan makan lah. Dia akan makan dia punya gigi-giginya, dia makan rantai ni. Lama-lama dia putus. Dia akan putus. Jadi kita tidak mau, kita akan ganti. Kita ganti ni bukan sebab dia tidak hidup, sebab dia memang sudah sampai usianya itu 500.000. Patutnya timing chain ni 350.000 kena ganti. Dia ni 500.000, tidak lagi diganti-gantinya. Jadi
Tidak tahulah, itu masalah lain. Yang penting kita cerita yang jujur dengan ownernya, bahwa bila kita cek suatu masalah itu, kita step by step. Bukan kita terus, oh ini masalah terus kita tukar, tidak. Kita cek dulu satu persatu. Jadi itu yang pertama, punca utama adalah valve yang leak, dan yang lain rantainya masih oke, tapi kita still ganti, so dia tajam sudah. Dan seterusnya kalau kita nampak, dia punya coil plug pun masih oke. Yang seterusnya kita tengok coil plug ini macam dia tahu dia baru ganti ke tidak. Kita tengok coil plugnya oke juga. Dan seterusnya kita tengok permukaan di sini, kita tidak pasti, kita kena bawa pergi engineering untuk kita skim, walaupun orangnya bilang ini sudah skim dulu, pernah overhaul. Itu dulu, ini kita cerita bukan dulu, ini cerita sekarang. Kita jangan buat kerja dua kali. Gasket pun kita pakai karbon. Tapi ya masalahnya itu susah mau start, dia bilang. Yang keempat kita tengok dia punya throttle body. Memang kotor, dia ada gam lah, dia ada kotor sini. Dia punya throttle body, coba tengok dalam, kotor. Throttle bodinya memang kotor, cuma ada cumanya nih. Ada dia punya starter ni macam baru ke apa nih. Yang lain water pump, kita tengok yang seterusnya water pump. Dia masih boleh pakai, tapi dia tidak bermana blade oke, di sini dia tidak bocor. Kadang-kadang ada kebocoran di sini di jaket dia, kadang ada kebocoran di sebelah sini pun kita still, kadang dia bocoran di sub pun boleh kita suspect dia bocor aja. Jadi setakat dia punya blade oke lah. Setakat ni bearing oke. Dan kalau kita nampak dia punya seterusnya, dia punya apa nama nih? Dia punya main pulley oke juga, tiada juga nih. Tiada juga pecah-pecah. Yang kita seterusnya kita tengok dia punya cover timing chain, dia punya mikrofon berbeza. Kalau kita nampak tadi kan, ini engine, dia ada sprocket untuk BBT dah. Untuk model pertama housing macam boleh pakai lah housing dia, sebab walaupun dia di sini duduk, cameraman boleh tengok, dia duduk begini, dia sepatutnya duduk sini ya. Gini, dia ada sprocket nih kan. Sepatutnya sprocket intake BBT yang ini. Ini kita tengok, dia duduk sini. Dia duduk sini. Tapi dia kecil lah sebab dia tidak ada BBT, tapi ruangan untuk BBT itu ada. Maksudnya untuk model first, saya tak pernah cuba lagi untuk kasih place tu kasih ni. Untuk model first, boleh pakai dia punya cover timing chain. Tetapi dia punya BBT, mungkin saya rasa tidak boleh pakai. Tidak tahu, alam-alam saya belum pernah juga modified yang Exia first generation masuk ke second generation. Tapi apa yang pasti, second generation banyak masalah. Itu saya boleh cakap lah, aircon masalah, enjin masalah. Yang ini masalah bukan sebab enjin itu masalah, sebab memang sudah sampai masanya itu 500.000. Orang ini dia main pakai saja, saya tidak tahu macam mana dia jaga enjin dia. Dan 500.000 kok tidak jaga lagi, tahu pakai saja memang rosak lah. Jadi apa yang kita bincang, kereta ini pernah di overhaul lah. Ini dia punya gasket karbon. Ini karbon. Kalau yang original dia mesti besi. Tapi ini pernah ditukar, tidak tahu di mana. Dan kononnya setelah dia pakai masih ada masalah, cuma tidaklah mati macam sekarang ini, tidak loose compression. Itu urusan dia lah. Urusan saya sekarang ialah kenapa loose compression. Itu sahaja. Oke, jadi seterusnya itu saja untuk debat dua ni. Saya rasa yang lain-lain tidak banyak yang perlu dibahas. Cuma masalah utama loose compression adalah masalah valve leaking. Kita tengok baru berapa minit kita cakap kering sudah, nampak? Ini kering sudah nih. Kering. Ini masih ada lagi. Maknanya sudah berlaku kebocoran besar di sini. Ini dia punya valve ini berlaku kebocoran. Jadi itulah punca kenapa loose compression, selain daripada mungkin ada faktor tambahan lain di ring piston. Tapi ring piston saya nampak ada fit sikit. Tapi dia ada makanlah calar-calar halus. Jadi kita mencadangkan untuk dia general saja. Oke, itu saja. Mohon maaf sekali lagi sekiranya video ini terlalu panjang ataupun agak crowded. Ataupun mungkin video ini mungkin agak sukar untuk dipahami. Mungkin boleh rujuk berulang-ulang kali ini video, boleh di play. Dan kalau tidak paham disebabkan oleh faktor kekurangan ilmu saya mohon maaf lah, sebab saya pun bukan juga pandai. Kita share sahaja apa yang kita tahu. InsyaAllah semoga apa yang kita kongsi ini ataupun kita share ini memberi manfaat pada orang lain insyaAllah. Oke, mohon maaf sekali lagi sekiranya ada kesalahan. Itu adalah kelemahan saya sendiri. Jadi kepada mereka, pengikut-pengikut subscriber saya yang baru, terima kasih kerana terjumpa channel ini. Jangan lupa subscribe, like ataupun share. Kepada mereka-mereka subscriber yang lama, terima kasih banyak kerana sentiasa mengikuti saya. Saya bukan pandai tapi kita share sahaja. Pada yang rajin-rajin tu tekan-tekanlah butang share kepada mereka-mereka di luar, bahawa pentingnya kita jaga enjin, pentingnya kita jaga coolant enjin, pentingnya kita jaga minyak enjin, gearbox enjin, aircon system dan semua komponen elektrik itu, komponen enjin tu kita perlu jaga dengan rapi supaya kosnya tidak terlalu tinggi. Untuk kes kereta ini dia tidak rugi. So, kenapa kereta ini memang diguna untuk e-hailing dan kilometernya di part 1 saya sudah gambar 540.000 something macam tu kan, saya tidak tahu. Boleh tengok di part 1 lah. Jadi itu sahaja perkongsian untuk dapat 2, yaitu berlaku kebocoran ketara di bagian valve, yaitu di head ya.
dan kita tidak tahu dia bengkok atau tidak, kena bawa engineering. Kalau dia bengkok lagi, kalau dia dalam, mungkin terpaksa kita ganti head satu kali. Sebab dia engine aluminium head dan juga bloknya aluminium. Dia tidak boleh melekat magnet. Kalau kereta lain, ini adalah alloy, yang sana adalah aluminium. Untuk kereta Exia, ini aluminium, blok dia, sana pun aluminium. Jadi dua-dua aluminium engine yang orang kata tujuannya aluminium ada ringan ataupun anti panas. Tapi anti panas pun panas juga nih. Mananya dia overheat juga. Cuma tidak seteruk kereta yang menggunakan alloy. Oke, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.